Mereka benar-benar membuat perlombaan menjadi lebih menarik dengan persaingan klasik. Selamat datang di Awasan Ting, dan kali ini kami pilihkan 7 rivalitas terpanas antar dua rider MotoGP. Dan tentunya di daftar ini, mereka tidak hanya saling bersaing di lintasan, tapi juga menyebarkan statement yang membuat persaingan menjadi lebih panas, bahkan jauh lebih panas dibandingkan aspal sirkuit. Nomor 7, Marc Marquez vs Andrea Dovizioso. Marquez adalah bayang-bayang yang belum bisa dilampaui oleh Dovi. Di setiap musimnya, kita bisa melihat persaingan antar dua rider ini, dan sudah pasti bisa ditebak siapa yang akan tersenyum di akhir musim. Dovi adalah mantan rider Repsol Honda yang harus memberikan kursinya kepada wonderkid kala itu, Marc Marquez, dan memilih membalap bersama tim Italia Ducati yang notabene motornya tidak begitu kompetitif pada kala itu. Sampai pada musim 2017, di mana semua kerja keras tim Ducati membuahkan sebuah motor yang mampu bersaing dengan superioritas RC223V milik Marc Marquez. Persaingan menuju tangga juara MotoGP 2017 berlanjut sampai seri pamungkas di sirkuit Ricardo Tormo, Valencia, dengan selisih 37 poin di antara keduanya. Meskipun Marquez sempat melebar keluar lintasan, tapi di akhir race ia mampu menduduki podium ketiga. Berbanding terbalik dengan Dovi yang harus DNF karena crash di separuh akhir race, dan harus menyaksikan saingannya juara dunia untuk keempat kalinya. Dan sebagaimana di musim-musim berikutnya, Dovi tidak mampu melampaui bayang-bayang sang baby alien. Nomor 6, Valentino Rossi vs Jorge Lorenzo. Awal yang tidak mengesankan bagi Jorge kala menjalani debutnya di musim 2009, dengan banyaknya crash yang mengerikan di hampir sepanjang seri. Akan tetapi di 2010, Yamaha Factory baru menyadari bahwa mereka memelihara seekor monster lagi di dalam pedok. Tahun 2010 menjadi ajang pembuktian bagi Escuera demi merengkuh juara dunia pertamanya di kelas Premier. Dan yang menjadi pesaing utamanya adalah monster lainnya di Yamaha Factory, Valentino Rossi. Puncak dari panasnya rivalitas Rossi-Lorenzo pada musim 2010 terjadi pada sirkuit Motegi, Jepang. Pada beberapa lap akhir, mereka saling melancarkan aksi overtake sampai di mana benturan tak terhindarkan lagi antar keduanya, yang menyebabkan Lorenzo melebar ke posisi ketiga. Tapi pada akhir musim, poin Lorenzo tak mampu lagi dikejar oleh Rossi, dan membuat Lorenzo mampu meraih gelar juara dunia untuk pertama kalinya. Tak hanya sengit di lintasan, mereka kerap kali saling adu argumen saat jumpa pers, sampai di mana Yamaha memberi pembatas antara keduanya di dalam pedok. Persaingan mereka berlanjut pada musim-musim berikutnya, dan keduanya bergantian merengkuh keluar juara dunia. Dan kini adalah masa-masa terbaik dari dominasi Yamaha Factory. Nomor 5, Max Biaggi vs Valentino Rossi. Valentino Rossi adalah magnet bagi gelaran MotoGP, dan pesaingnya akan mendapatkan ekspos lebih saat bersaing dengan Valentino Rossi. Musim 2000 adalah awal rivalitas terpanas antar dua rider Italia, yang pada saat itu juaranya adalah Kenny Roberts Jr., dan benar-benar menjadi membara di musim 2001. Tak kalah Max Biaggi dengan sengaja menyangkut Rossi saat di trek lurus yang menyebabkan Rossi melebar dan hampir jatuh pada gelaran seri Suzuka Jepang. Tapi Rossi mampu membalas di lap berikutnya, sembari mengacungkan jari tengahnya tanda amarah kepada rivalnya tersebut. Dan akhirnya Rossi mampu mengamankan juara, dan Max Biaggi harus puas di posisi 3. Persaingan musim 2001 terus berlanjut di Catalonia dan Brno, dan semuanya mampu didominasi oleh The Doctor. Dan pada akhirnya, ia meraih gelar juara dunia untuk pertama kalinya. Biaggi menganggap deretan kemenangan Rossi adalah berkat motor Honda yang superior, tapi Rossi membuktikan di musim 2004, ia meraih gelar juara dunia bersama Yamaha, sedangkan Biaggi menggunakan motor Honda. Sampai saat itu, Max Biaggi tak mampu mematahkan dominasi Valentino Rossi. Sampai pada akhirnya, di tahun 2005, ia memutuskan keluar dari MotoGP, dan ironisnya, musim itu adalah gelar kelima bagi The Doctor. Nomor 4, Nick Duhan vs Alex Criville. Mereka mungkin satu tim, tapi mereka saling sikut di setiap lintasan. Duhan adalah raja rider 90-an, di mana ia mampu mengoleksi 5 gelar secara beruntun pada tahun 1994 sampai dengan 1998. Dan yang menjadi pesaing terdekatnya selama itu adalah rekan setimnya Alex Criville. Criville datang ke Honda pada musim 1994, di mana 2 tahun sebelumnya sudah ada Duhan sang calon juara dunia di kursi pertama. Dan tentunya Criville hanya puas menyaksikan Duhan mengangkat trofi juara dunia 2 tahun berturut-turut. Musim 1996 adalah musim tersiap Criville untuk bersaing dengan Duhan dan merebut gelar juara dunia, dan membuat fans Honda terbelah menjadi 2 kubu di sepanjang musim. Puncak duel antara dua rider satu tim ini terjadi di sirkuit Jerez, saat Duhan mengovertake Criville di tikungan akhir sebelum garis finish. Ia mengakibatkan ban Criville slip dan mengalami crash.
dan Criville harus posa kembali pada akhir musim 1998. Dan selama itu, semua gelar juara dunia diborong oleh Duhan. Malapetaka terjadi pada musim 1999, tak kalah Duhan mengalami crash yang cukup parah di sirkuit Jerez, yang membuatnya harus pensiun dari gelaran MotoGP. Membuat Alex Criville kehilangan rival abadinya, dan sekaligus memperbesar peluang untuk meraih gelar juara dunia. Dan semuanya terwujud di akhir musim 1999. Nomor 3, Kenny Roberts Sr. vs. Barry Sheene. Kita mundur ke era 70-an di mana dua monster gila ini saling berseteru. Kenny Roberts Sr. yang kala itu berstatus rookie mampu berbicara banyak kala menghadapi juara bertahan Barry Sheene pada musim 1978. Malang bagi Barry Sheene setelah ia menjuarai GP Venezuela, ia mengalami sakit di awal musim. Dan inilah peluang bagi sang rookie Kenny Roberts Sr. untuk mendulang banyak poin. Saat semua media memberikan apresiasi pada Sheene atas apa yang dilakukan di awal musim, Kenny selalu saja mencemooh dan menganggap karir Sheene akan segera berakhir. Mereka tak hanya saling berseteru di lintasan, tapi juga saling adu argumen di media pers, dan tak malu untuk mengakui ketidaksukaan mereka satu sama lain. Klimaks dari perseteruan dua monster ini terjadi pada GP Silverstone, Inggris. Tak kalah Sheene mampu mengovertake Roberts dan tak segan mengacungkan jarinya pada sang rookie. Balapan berlangsung dengan sangat sengit hingga akhir lap, keduanya saling overtake hingga garis finish. Dan pada akhir musim 1978, Roberts berhasil menjadi juara dunia dengan statusnya sebagai rookie, dan berlanjut hingga 2 tahun berikutnya. Nomor 2, Wayne Rainey vs. Kevin Swan. Akhir yang tragis bagi rivalitas duo legendaris. Sejatinya Rainey dan Swan sudah saling singgung di ajang IMSA Superbike dan berlanjut hingga MotoGP. Dua pembalap asal Amerika yang membusut motor pabrikan berbeda ini selalu bersaing hingga 4 tahun lamanya. Rainey mampu merebut 3 gelar dan Swan hanya mampu mengamankan sekali. Pada musim 1993 merupakan akhir dari karir Rainey saat ia mengalami crash yang mengerikan di Misano yang membuat ia lumpuh permanen. Swan mampu mengamankan gelar juara dunia pada musim 1993 dengan hanya menyisakan 2 seri tersisa, yang itu merupakan pertama dan terakhir kalinya Swan mencicipi gelar juara dunia. Tahun-tahun berikutnya Swan tak mampu tampil kompetitif dan lebih banyak mengalami cedera akibat crash, serta tak mampu bersaing dengan NCR 500 milik Duhan yang begitu superior. Dan Swan akhirnya memutuskan untuk pensiun pada tahun 1995 akibat kecelakaan saat test ride RGV 500 Suzuki di Phillip Island, Australia. Sejatinya Swan sudah tidak lagi termotivasi sejak kecelakaan mengerikan yang dialami rival abadinya Rainey. Dan itulah yang membuat performanya merosot dan berpikir untuk pensiun. Nomor 1, Valentino Rossi vs. Marc Marquez. Takkan ada yang menyangka bahwa dua rider yang dulunya adalah idola dan fans ini akan saling berseteru di sepanjang karir balapan mereka. Musim 2015 adalah musim terpanas bagi Rossi dan Marquez. Memang yang bersaing di tangga juara dunia tahun itu adalah Rossi versus Lorenzo, tapi Marquez menambah kisruh persaingan antar keduanya. Dimulai dari sirkuit termas dari Rio Hondo di mana Marquez harus mencium aspal akibat ban depannya bersenggolan dengan motor Rossi di beberapa lap akhir. Berlanjut lagi di sirkuit Assen, Belanda di mana Rossi mengasapi Marquez di lap akhir. Dan Marquez menuding apa yang dilakukan Rossi adalah tindakan ilegal yang mengambil jalur dalam tak beraspal. Makin panas setelah akhir seri Phillip Island, di mana statement Rossi di jumpa pers menyebut Marquez menghalanginya untuk meraih gelar juara dunia dan memilih Lorenzo sebagai pemenang, sedangkan Marquez sendiri sudah tak memiliki peluang untuk menjadi juara dunia, dan benar-benar terbakar di Sepang, Malaysia. Tak kalah kaki Rossi menyentuh helm dari Marquez saat mereka berduel, yang mengakibatkan Marquez terjatuh. Anti klimaks bagi Rossi buntut dari insiden di Sepang, membuahkan sanksi harus turun grid di posisi paling buncit di gelaran terakhir MotoGP di seri Ricardo Turmo Valencia. Dan pada akhirnya Lorenzo mampu mengunci gelar juara dunia untuk ketiga kalinya. Dan semenjak saat itu, hubungan antara Rossi dan Marquez benar-benar hancur, tak bersisa. Jangan lupa tinggalkan komen dan like apabila kalian setuju dengan pilihan kami. Dan jangan lupa subscribe dan nyalakan lonceng notifikasi agar kalian tidak ketinggalan update video kami selanjutnya.